Le bonhomme de neige. Il était une fois un bonhomme de neige qui ressemblait à tous les autres bonhommes de neige. Son ventre était une grosse boule, sa tête une autre boule un peu moins grosse. Il portait un chapeau, il avait une carotte à la place du nez, une pipe en bois, 2 boutons en guise d'yeux, une écharpe autour du cou et un vieux balai planté sur le côté. Il avait été fabriqué par les enfants du village. Cette nuit-là, notre bonhomme s'était réveillé et avait décidé de se promener dans les rues du village. Il était heureux car il faisait très froid et c'est bien connu. Un bonhomme de neige ne se sent vraiment bien que par grand froid. À travers la vitre éclairée d'une petite maison, il aperçut un papy et une mamie. Voici ce qu'il entendit. « J'ai encore perdu ma pipe, grondait le papy. « Où l'as-tu mise ? Tu perds la tête, Édouard !» répondit la mamie. « Tu as bien égaré ton balai tout neuf, alors tais-toi !» bougonnait le papy. Notre bonhomme décida de les aider. Il se secoua un peu, laissant tomber sa pipe et son balai devant leur porte d'entrée. Sans pipe ni balai, il continua son chemin à travers le village endormi. Par-dessus la haie d'un jardin, il vit un épouvantail à qui le vent avait arraché son chapeau. « Hi hi !» pleurait le pauvre épouvantail. « Jamais plus je ne pourrai faire peur aux oiseaux. Hi hi ! Son chapeau, je ne suis rien. Sans chapeau, je ne suis rien. » Le bonhomme de neige, heureux de rendre service à l'épouvantail, lui offrit son chapeau de bon cœur. L'épouvantail retrouva la joie de vivre et se mit à chanter à tue-tête. Sans pipe, sans balai, ni chapeau, notre ami tout blanc repartit vers un champ où Carotin, le lapin affamé, tremblait de froid devant son terrier. « Quelle belle carotte tu as là, bonhomme ! Elle me fait bien envie. C'est l'hiver et je n'ai rien à manger, » gémit le lapin grelottant. Et le bonhomme de neige donna la carotte au lapin qui en fit un grand festin. Sans pipe, sans balai, sans chapeau, ni carotte, notre bonhomme arriva devant une grande ferme. Quelque peu fatigué par ses vagabondages et sa longue marche, il s'endormit derrière la grange, dans un courant d'air glacé. Le temps passa. L'air glacé fit place à une petite brise douce et légère. Des primevères, des narcisses, quelques perce-neiges et même des violettes poussèrent autour de lui dans le pré. Le coucou chanta. Toujours assoupi, le bonhomme perdit la tête. Quand il s'éveilla, il n'était plus qu'une grosse boule de neige qui se mit doucement à fondre au soleil. La petite brise murmura à ce qui restait du bonhomme. « Rejoins donc la source, là, juste à côté. Elle n'attend que toi. Ensemble, vous irez donner à boire au torrent, au ruisseau, à la rivière, au fleuve. » Alors, sans regret, notre bonhomme se laissa fondre. Le lendemain, la fermière étonnée trouva derrière la grange une écharpe et 2 boutons. Rassurez-vous, notre bonhomme n'a pas vraiment disparu.
Il est juste redevenu de l'eau, de cette eau pure et fraîche sans laquelle il n'y aurait pas de vie sur la terre.